Tadyant n Tawukt. Tawukt-nni n zik-nni, d tameṭṭut ay tella, am tlawin irkelli, ttarrant axxam terra. Nnan tella di lehna, ur tt-ixuṣṣ kra meḥsub. Nettat isem-is Sekkura, argaz-is isem-is Yeɛqub. Alammi d yiwen wass, la tmeččeḍ deg uxxam. Inṭeq urgaz-is, yenna-as: "Ay amzun amzur fell-am." "Ux," tenna-as, "ay awal-a, yugi ad yekfu fell-i. Si yemma-s n ddunit-a, d nekkini ala wagi." Asmi i as-d-tenna akka, iruḥ am win d-ittkaki. D akken di leɛmer tejba, ɣlint-as tqerniyin. Dɣa yenna-as: "Ziɣ akka, ziɣ teccurfeḍ ur neẓri, wagi d lbaṭel a weltma. Acimi teffreḍ fell-i?" Ad yezɛef yekker iẓerweḍ, ad yekk tawwurt ad yeffeɣ. Yenna-as: "Aṭas i txaqeḍ, d nnuba-w tura ad xaqeɣ." Ad teffeɣ tnadi fell-as, kkes tamurt ur tekcim. Ad teḥreq tezzu tasa-s, teqqar: "Yeɛqub ma ur tuɛim." Ɣef wayagi la tettnuḥ, teqqar kan: "Ikew, ikew." Yiwwas xas akka iruḥ, ahat ad taf Yeɛqub.